En el desierto de Perú hay un gato de 37 metros que estuvo oculto 2000 años. Las líneas de Nazca cubren 450 kilómetros cuadrados. Son 893 figuras que solo se ven desde el cielo. Fueron hechas raspando apenas 30 centímetros de tierra. Como nunca llueve, siguen intactas. ¿Cómo dibujaron algo perfecto sin poder volar? ¿Para quién era, si ningún humano podía verlo? Todavía hoy, con inteligencia artificial, seguimos encontrando más.